Noj qab nyob zoo los rau tsoom niam tsoom txiv los yog cov phooj ywg txhua tus. Zoo siab uas nej tig los nrog kuv koom kev xov xwm rau hnub no. Kuv yuav coj nej mus saib los yog tham me ntsis txog xov xwm txog ntawm tus tub Pov lossis tus Foo Xeev Xyooj nyob rau hauv lub xeev Dab Noog uas yog lub hiam Twm Dwb, lub xav Dab Ngo thiab lub zos Xiam Ab, tau mus ua si rau yav qaum teb rau lub xeev Diam Npias. Nws kuj mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau lub xeev Diam Npias ntawd, kuj tsis paub hais tias yog kev nyuaj siab dab tsi los yog teeb meem dab tsi. Hnub 28 lub 3 hlis xyoo 2019, Foo thiab Foo tus hluas nkauj ntawd kuj tau sib yaum mus noj tshuaj ua ke kom nkawd ob leeg tau tuag mus ua ib pawg av los yog tuag mus ua ke. Tiam sis muaj neeg pom ces neeg zej zos txawm coj tau tus ntxhais ntawd mus cawm, ces tshuav tus tub Foo los yog tus tub Pov ntawd tsis muaj neeg cawm ces thiaj ua rau nws tau tas sim neej rau hnub 28 lub 3 hlis 2019 lawm. Nov kuj yog ib qho kev tu siab kawg nkaus rau peb tsoom Hmoob sawv daws, vim niam txiv kuj nyob deb kawg nkaus uas pab tsis tau tus tub Foo. Niam txiv nyob rau yav qab teb hauv teb chaws Nyab Laj, tus tub mus ua si rau pem yav qaum teb hauv lub xeev Diam Npias uas yog Nyab Laj qaum teb, kuj nyuaj kawg nkaus rau ntawm niam txiv txog rau ntawm tus tub lub cev, vim rau qhov kev deb ntuj ncua ntev ces kuj tsis yooj yim. Yog li ntawd kuj ib qho kev uas nyuaj siab kawg nkaus rau niam rau txiv thiab txog rau ntawm tus tub Foo lub cev zaum no. Yog li ntawd ib tsoom tub ntxhais hluas, yog nej muaj kev nyuaj siab dab tsi ntawm nej tus hlub los yog ntawm niam ntawm txiv, nej cia li tawm mus lam siab los yog mus nrhiav dua lwm txoj kev taug, mus ib ob hnub kom yus lub siab nqig mam rov qab los los tsis ua cas. Es txhob muab yus txoj sia coj mus txov kom tus zoo li tus tub Foo no lawm. Nov yog ib qho kev uas nyuaj thiab ua rau peb tsoom Hmoob kuj tu siab kawg nkaus txog rau ntawm peb cov tub hluas lossis cov ntxhais hluas tib si. Nws yog ib qho uas tsis zoo rau peb tsoom Hmoob sawv daws thoob plaws rau hauv qab ntuj no. Yog li ntawd, ib tsoom tub tsoom ntxhais, nej muaj kev nyuaj siab dab tsi los nej nrhiav dua lwm txoj kev taug es tsis txhob muab yus txoj sia txov, rau qhov kev ua neej nyob rau lub ntiaj teb no nws muaj ntau txoj kev rau peb taug. Yog li ntawd peb tsis txhob mus ua li no ua li no ua rau peb tsoom Hmoob sawv daws kuj ntsib kev nyuaj siab thiab yog ib qho tsis zoo rau peb cov Hmoob thoob plaws rau hauv lub qab ntuj los yog hauv lub ntiaj teb no. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, tsoom tub tsoom ntxhais thiab tsoom niam tsoom txiv, kuv tsuas muab me ntsis xov xwm coj los tham li ntawd pub rau peb sawv daws mloog xwb. Vam thiab cia siab hais tias peb txhua leej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, es peb mam sib ntsib dua.